finished making my scene live. What? Why is it baseball? New PvP is baseball. The limited job is Sportsmaster. Blitzballer. Oh, dude, he's doing a full aisle run. It's the WWE. He's got a long way to walk. There you go. So, what do you think about the Oh, I'm hearing it twice. I'm pretty sure it's the caster. I think it is too. Alright, now suplex Koji Fox. I think Hope that's on sale. I'm buying that that fucking jersey. Oops. 吉田です。よろしくお願いします。 What have I done? I'm no longer do For your flight. もうサイリウムの数がすごくてちょっと動揺しております。 Monitor ありがとうございます。 There you go. Hi guys, thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. さあ、新生14 10周年グローバルファンフェスツアーのトリとなる日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては、被災された光の選手の皆さんがですね、日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。I only caught every other word. Okay, it was almost all in でもちょっと拝見したんですけど、 Yeah, it's all in Japanese. この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのは、せっかくの機会なので、自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱい When are they gonna have the interpreter come in? I don't know if they will, honestly, because it is JP FanFest. They said they would. Did they? Yeah. さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。For the most part, this is just a pleasantries thing. 楽しむのが仕事だって。 He was talking about the earthquake too. これ必ずありますね。 How can you tell? Do you know some Japanese? I can はい、 pick こ up ちら bits は of YouTube と so. Twitch です。 Okay, 新 where ヘアスタイ is ルってそ browser れ for か。それ source? 吉 I 田の want 新ヘア this. スタイルなだけなの。よろしくお願いします。 Hey, He has a Kender. full monitor just for the Twitch comments. ファイナルファンタジー14 He 新 did that 生 last time 10周年ということもあり I ま know, す but し、 because he's on a stage, he just has a flat out 皆さ monitor ん on the の corner that he'll おかげ、それ walk に up 支 to え and られて read. ですね、 That's great. Walk up to it, lead こ it, の read. 東京ドームでの、開催となりました。 Yeah, because they're in Tokyo そ Dome. のお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやら Oh no, it just went quiet for me. Okay. And Stuff. I don't know why it just went quiet, but it did. It's just the day of scuff for you, apparently. It really is. What did I 通訳パー do? トナーは Oh, リード noise 英 again. 語翻訳者のケイトさんです。さあ、ケイトさん入ってきてください。 There she comes. どうぞよろしくお願いします。And hello to everyone. It keeps cutting out audio for me. That's really weird. Yeah, I'm very Very good at straightforward. He's in the basement. Oh, I see what's happening. I see what's happening. I'm just stupid. ケイトさんね、 Apparently, いろいろ okay. 忙しくて工事にバトンタッチだったんですけど、
どうですか Is something else 7.0 taking の翻訳作業 audio 順調です priority? か No, somehow I was like clicked onto the browse Oh, like this somebody- audio I mean, on I'm sure they're OBS. trying to sell the jerseys, but somebody said that potentially sports, so blitzball. I know a lot of people would be very excited for blitzball. Dude, That was my No. first thought. I'm but playing not through enough. 10 right now. そんなにタコスね上 I が still るんだ want ね Beast Tamer. It's まあ just そう that I で think it まあ would ガ work ハ really well. But ガハティア見ればタコス Mhm. 食べたくなりますよあなるほど If you see Raha, you want to eat the tacos. It's not weird. It's not weird. さてさて改めまして、ファンフェスティバル What is in 東京 happening? ドー Oh, ム the 夢 cat の one's よう out. なファンフェス Hold on, を cat. お届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします、その内容はもちろんこちらになります。 So once again, welcome to FanFest in Tokyo. This is a dreamlike FanFest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, What's that dragon back there? 黄金のレガシーの最新情報をお届けし They て don't まい usually り do ま this す。 so far. the newest information on our expansion Dawn Trail. そして気になる発売日なんですが、きっ So と much echo. 3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思って That's because いる Yoshi と P 思 is うんです God が in the Tokyo すいま Dome. せん、計画上の日程はもちろん決まってはいるんです for the が next 2 hours, yes. 現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております Pretty much the next 2 days, honestly. So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawn Trail. Unfortunately, though we do have an internal date that we are targeting, we are adjusting the schedule. No release making date. Sure it's Oof. fine-tuned as much Wait, as so possible I've before missed like a bunch of the announcing, bingo so we will card? not be sharing that today. まあなんで慎重かというとですね、皆さんよく You missed the ご存知 trailer, か the と思います Femroth, が and Warrior of 今 Light 日 being の Warrior フ of ィナー Light. レで That's ですね、 basically it. 私ゲーム業界人として And 人生 whatever the 初め new て class is の going to be. 延期を、させていただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回は I would assume that's gonna be like one of the 数 first 週間 things だ they ろ show うが off, yeah. そういったことがないようにギリギリまで So we have 3しっかりした things 日程 marked? 調整する 3 ため things に right now. あとほんの少し Okay. お時間いただければと思います。 If you're wondering why, well, And you it's said that they because, don't have a as release you date know, Yeah, no for release date. Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care Yeah, so to he's holding make off sure on that saying our something so he schedule is doesn't have on to delay track it. before announcing, but we will get you Or that risk info as soon delaying as it. we can. Mm-hmm. もうコメントでですね、10月か、10 I'm fine 月 with か that.、夏じゃないよなっていう Yep. コメント溢れてるんですけど、大丈夫です。夏って言ったら夏です。 As soon as they announce a date and they People are don't saying, you make mean it, October people just then? start It's not going to be complaining. summer. It's Yeah, gonna be like they did October, last isn't it? time. No, no, So yeah, they're it not will be gonna- summer. ちょっと、ファイナルファンタジー16 We are still getting summer as a release 6月 window, に出 though. てるんですよ。 We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。 We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、できるだけですね、早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、 Fucking ちょっと just casual 別の次の機会 shaded で、 company. させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。So It's we too will big work for them very to do hard to anything get you about, that too. info as I soon know. as possible, and we'll Yeah, have because it it's for the you next it's the time. So cash thank cow you for that's your carrying the patience. company. Yep. さあ、では本格的に And every project he's linked to, because 16 made a fuck ton of money too. Oh, お yeah. 話ししていこうと思いますが、 Yoshi P is their もちろん fucking 皆さん gold- が is their 一 golden 番 goose 気になって prodigy いるのは They can't do anything to him. Of course, let's talk about the content of Dawn Trail and the thing you're most looking Here it forward comes. to. Ooh. 新たなジョブの追加ですよ They ね。 know what they know what we A want. new job. さあ、気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? And it turns out it's just Yoshi リルムっ announcing て he's 言われ got た a new job. ジョブ名じゃない I know, this is exciting. That's not even a job name. さあ、僕が The new job is 説 Yoshi 明する P. 前にですね、動画で Executive Wandering, producer. the wandering そ minstrel の has a 動きを job. ご覧いただこうと思います。 But before you hear from me, let's see it on video. それでは、どう Ooh. ぞ。 All right, here we go. Oh, it's cute! Oh, that's really cute. I love It's that. cute! It's a big paintbrush. That is a very big paintbrush. It's
It's massive. Cute. It's the caster job. It's. Oh my god! Oh, that's amazing. Ah! Ah! I It's need just it. elements. It is literally just all the elements as colors. Oh my god! It's that one raid from the Omega series. He spawned a bit. Moogle. With Moogle. Okay. Hello? Yes? That music's great. Take my money? That does look like a very fun job to me. Oh my god. I Very need it. flashy. I need it. Cryptomancer! Hey, I called it. I'm just gonna put that as caster. Yeah. 新ジョブ第2弾はピクトマンサー、筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of so Dawn Trail will be ranged Yeah, magical you cast DPS for wielding DPS. a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか。 Did you guess correctly? They went cute instead of edgy. Let's go. ラスベガスのねファンフェスで What ちょっ were と the ね clues 謎 for の this 僕 one? T シャツ着てましたが。 Yeah. The at Las artist, Vegas Fan Leonardo, Fest, I wore Donatello, a very, Raphael, mysterious Michelangelo. t-shirt. Oh yeah. まあ they- うまいことうんなんか2つのジョブ That の makes right. sense. ヒントっぽくなったのかな They're ってい named う after artists. 気がします。 They I are. forgot I that's feel what like the it was a t-shirt good was. hint for both jobs. I also completely forgot that detail. はい It was a hint for ピクトマ both ンサーは jobs. ですね FFXIV に唯一登場したジョブになってます。 Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこう Makes イラスト sense, を we have a new 描いて job and a returning 描いたその敵の技を使うというジョブでした。 In That's what they said they were FF6, planning to do. Pictomancer used their Yeah. brush I mean, that's what they to did with draw the their last, enemies and expansion therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその各 Oh, so it's a it's Blue Mage, but actual. Oh, I just had it freeze. Great. Sorry, chat. 活動さ There せ we てい go. くという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。 FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. I'm so And they hyped. also have a very unique appearance. I love that as a concept. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。 And the Scion Kryl has become Pictomancer. ね Oh my gosh, are we gonna get Kryl? Yes. お留守番が Yep, 続いていたん everyone で knew き she っ was と gonna 頑張って change く the れたんだ job. と思います。 Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. Yep. I think she probably tried really hard to take on this new Yep, role. give her something to actually do. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、目に入ってきておりますがさすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。 I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか People We are all like wanted to see it shocked. though. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね僕の代わりにですね素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。 But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. Pakistan. Oh, look at her. Yeah, I was really hoping it would be Koji. It's the. Koji Fox will pull it off. That too. I was looks hoping for yeah, Fox that looks amazing. It's so pretty. Yeah. いやさすがでしょ Wow, impressive. They have a job う。 with a 可愛 ton い of お声ありが pink. とうございます。 Ah! どうですかって見てくださいよ。無理でしょ。 See, this It is one my didn't look on aesthetic. me. Let's go. So he has a new main. Scholar, what's that? ちょっ Bye. とコメントを That 会場 DPS の now. 一斉に I'm 大丈 done 夫 playing 似合う with よ you. みたいなのやめてもらっていいですか Everyone keeps Bye, saying no, it'd be fine, it'll don't look let great, go please heal stop. her no more. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました。
So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか？ How does it feel? 良い。 Good. That is such a nice outfit. It is. なんか俺の He 装 could have 備 pulled it off. もうクオリティ高かったけど確かにすごいな。 My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょう。If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思います。So let's look at the details of this job. まずロールに関しては先ほどお伝えした通り遠隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠になってます。 Dude, Mog, I gotta. So this Oh would my be god. ranged magical DPS using the gear of casting. そして筆という専用の、武器を使います。And they have a special weapon that is their brush. コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか？ I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で戦えます。 Alright, class none, So starting there level is no 80. requisite class for this job. You can just start from the job itself. I'm gonna say That's not all. そ old して job, スタート considering の the 初 other 期レ one ベ is ル there. は80からとなっております。 So cool. Starting You level know, will give be it to 80. Gridania. The only one Gridania has is Gunbreaker. ジョブクエストの開始 Hey, Gridania! Yeah, Yes. Yeah. Go And the check us job out. quest will be It makes the beginning most in sense. Gridania. Mm-hmm. 黄金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも使用可能 Yeah, と no, なっ because て like い half ま of them す。 are in fucking old So for long some as reason. you've completed the requirements, you'll be able It's a to pick trade up this center. job right Makes as sense. soon as It you get is, into yes. Montreal. It's the easiest one to throw them そうなんか into. グリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time That will since we had definitely a be job something I quest start in level up after Gridania. Viper. はい、結構Same. 特徴的なジョブクエストになっておりますので、 It's ジョ gonna ブクエスト suck 自体 having も two It's DPSs a deal. added, ください。 which is The gonna job kill the always hell out does of that. DPS is queue. also very unique, I know. so I hope you'll It's look just it's forward to gonna it. murder Do DPS DPS queues では times. 続いて DPS バトル healer. のイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. By the way, how's the audio? う。 Because I まず don't 先ほど have a お way 伝 of knowing. えした通り、筆に魔力を込め Oh, て th- 描 I'm いた so イメージ excited, それを guys. 力にして戦うのがピクトマンサーです。 As we mentioned, the Pictomancer concentrates aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います。 It is the magic of an artist. Bless you. Thank you. さらにですね、ファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね、相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが、 The Pictomancer in 6 was drawing just their That's enemies. such a nice concept. ファイナルファンタジー14では相対する Oh, 敵に関わりなく student thing again. Sorry. さまざまな生物や武器、さらには Or Suwey 風景を描いて I 効 know, 果を it's 発 like 揮させます。 I click onto it, But and then like it regardless of somehow what like enemy they're attaches to facing, it. I don't know. FF14's Pictomancer can draw It's an issue I'm having. creatures, I don't weapons, know, and man. even Tech. landscapes. 結構あれですね、VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、Yeah, that should be ド about ローイン right. グされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。 We have quite a few Yeah, did we tell Suwey original that the visual female effects for crossbar is confirmed, Pictomancer to really Yeah. make it look like they are drawing. Turn myself up? No, I'm not Eh, gonna turn myself up more 絵 because を I'm already 描 hitting the く red. ためには詠唱時間がありますが、もちろんそれを補う Oh, okay. 詠 So 唱 we 魔 have 法 an とか actual ア fucking ビリティ caster も and 存 not 在してい what ます。 summoner is. Of course, in Why did order that to just create a max work of out? art, it's going to take some time. But to go Which is along with weird. that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が I want there to 攻 be a mini 撃 game す where る you だ have け to でな draw く things パワー during を raid 強 No, 化する I would hate that. 方法も一部持っ Yeah, て I I would need to hate use it that. down. And Basic Pictomancer drawings. does You can make a not star, simply a attack, circle, they also have square. magic that can buff their Controls prey. suddenly become サ keyboard ポー and トジョブ drawing というわけで implement. はないので、 I'm そういっ reminded たところ of the 結構 DS 気にされる game 方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔同士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。 I also appreciate that We they are wouldn't actually say a it's a caster, full not a fizz support range in job if disguise. that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普 It 段 does, yeah, okay. 遠 It 隔魔 has 法 some DPS キャス abilities. ターやってるよっていう方、 Okay, I'm more どれぐらいい excited ますか？
Who's playing ranged magical DPS right now? 結構いますね。 A lot of Quite a us. few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。 Pictomancers cannot res you. さあではちょっと No あー頭の中 no res イメー mage ジできたかなと We already had two 思い of ま them, す it's ので fine. 先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good Gives it a idea bit more now in your identity mind from of the what other two, Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. どうぞ。 Dude, Mog, that sounds so hard. It's so pretty. I really love how I can't talk. I like how they've gone about designing this class. I'm gonna call it Splatoon Mage. Oh no! Or Goo Mage. One of the two. I like Goo はい Mage better. ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか。 Thank you. How was it? I'm actually starting to figure out what the abbreviation is going 配 to be 信 for の this. 先にい PCT る PIC 光の選手の方からですね、 PCT is 質 what 問 I was が thinking. 届いておりました。絵が下手な僕で Or もピクトマンサーになれますかって。 So we have a question from Like the Dark chat said. Asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているの She で was 大丈夫 like, だと思います。 I am so bad at art that it is like just Sorry, just you have so to be a published dreadful, and artist I'm before you fine, can so play you'll be class? fine. Ooh. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です大丈夫です。 It does not require artistic skill. はい、ではピクトマンサーありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer. Get off the stage. Gosh, Real the models Let are the star of the aesthetic. show have center stage ここ again. でちょっとピクトマンサーに関してですねドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。 Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまで「ファイナルファンタジー6」のオリジナルそれからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。 It was duplicate. 今パワーポイントに映ってます。 King. So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been Does it translated really? as duplicant. デュプリカント、まあ多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょっと MMO 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。 Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね、まあ、モンスターをコピーするデュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。 But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。 However, because 14's Pictomancer is focused around creating surprised original at works how of art, long not they're just focusing on duplicating, changing the name. we thought know. there would Fill the be time with quite a something. gap between the name if we use the got no legacy announcements. translation. This is the lull So of therefore, chances. for all of the FFs, we will makes now sense. be using this new name, Pictomant. まあ今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った Makes me wish I got ピクトマントと water at the start い of う this ドイツ語 slide. 表示を使っていこうと思います Now's の the で time to do ミ it. スではないので Go, go, ドイ go, ツ語 go. プレイヤーの皆さん、 Run! しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので Oh God, you're missing all of it. ご理解いただけますと I hate that it's done now and not when I have to So in leave. future Final Fantasy games, Yep. you will see Pictomant.
as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and will be in future we hope games. you'll enjoy the new name. Yeah. Or one of those if it shows up, or if they do another remaster. 長いとこう発展してい That く didn't sound 中 like an で if, that sounded like a when. 当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたもの When が they 後 bring に Yoshi なっ P て in こ for うそ Final れを Fantasy 拡張しようとする 17? と Yeah. 叶わなくなる Without っていう his track record, 結構例かなと probably. 今回思いました Or maybe they'll introduce Honestly, him when into you the have on the such a 7 long-running remake, every other series Final as Final Fantasy Fantasy, is you now. will run into these cases where I can see what that. made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. It really just sounds た like だやっ a ぱりシリー cover ズの their 可 ass 能 going 性と forward か thing. 発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、まあ似たような事例ね今回はドイツ語 People でし who たけ really ど hope for いろ Green んな Mage 言 in 語でま chat た are 出てくる really 可能性 salty. もありますので、 No. 頭に入れておいていただけると助かりま There is す。 still a limited job. But you There know, is still a as limited we job. grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシー、そのストーリーについても触れておきましょう。 Okay, we can So move on. let's move on to the story of Dawn Trail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えしてきました。 As we've mentioned, we will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. 新たな冒険、そしてそのバカンスの目的は西方トラル You 大 got- 陸になりま It's す。 time for the beach episode. The What? site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tyrol. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承霊星の助力です。 Did he say queso? And the reason we'll He be did. going there is for the Hell yeah. right of succession for a nation over Like there. some chewy queso, そ please. の依頼主となるのが And the person who has requested our help こちらのキャラクターです。 is her. She's so cute. Yeah, she's good. Formerly leg only person. トラル Yeah, 大陸 formerly の the 王 like 女 only model. ウクラマトというキャラクターになります。 This character is Wuklamat. She's the daughter What a of the wonderful current ruler of phrase. Tyrol. So is this a beach なん tribe? となくね、あんまり見たことのない種族にも This sounds 見 like え a るん main ですけ city れど thing. But yeah, Yeah. no, this I this feel like I is the main haven't seen character. this before. ミコってだよね、多分ね。 Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっ Is it a と Makote? 体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと She is 思 super います。 huntress like. Oh, I think why it's did just a the really, button really not work? fuzzy Mikote. まあ、それしかないですよね。そうですね。まあまあじゃあ気にしないで先進みましょう。 Don't worry about it. Along the way. まあその Oh, 王位継 we're 承 back. レースという Okay. からには他にも候補者います。 Alright, bye, Dark. Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、そ Why れ do you は say ぜひ皆さんの目でお確かめください。 And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other Scions play into that competition. 今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。 As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able Yeah, to meet her in 5.55. patch 6.55 part 2. Oh, 5.5. 早速ですね Okay. 非常に He's キ a ャラ part two, 性 though. 強いキャラになってますんで、ぜひですね 6.55. 皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。 She is a very strong character, so I hope you look I forward can't to wait getting for to know all the her. fucking furry art to come out. そんな気になる、分かった分かった、じゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。 That's 5.5 release Okay, date. so you're wondering, I'm sure, 16th. when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開となります。 It's gonna It'll be put in coming some out PTO on requests. January 16th.
don't さ know す if がに they- ね、来週週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので、厳 I しい need to の get で、 caught up with the だから一週 current 明 main けて、scenario, リ honestly. リースさせていただきます。 Oh, Well, if you're not, Obviously, after Get to FanFest this. is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。 oh, oh. And also, we are planning to have a I don't- 24-hour You guys are maintenance ahead of for this me. patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて、皆さんの日本の全データセンターの各種 Hold on, I'm refreshing it. 入れ替えるという作業を同時に行わせていただきま you す。 have to keep pausing on pause. This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですね、さらに安定性増しますし、いろんなことが、アイテム関係だったり、土地だったりハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスと、それから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますが、ご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future that. stability Let's and get our into the ability for the Dawn servers to Trail handle things details. like items and And then they're housing. talking about So we ask for your 6.55. understanding. I And know. では Wait, what 続 did い you て say? 新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう。 So let's take a look at some new information about Tadal. こちら、オールゼアの全体図ですね、三大洲の Yeah, I 西 wonder 方に位 why, 置する巨大な大陸です。 Super far So west. on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. That's the left. West is left. こちら Yes, west is 左に left. 見えるのがトラル大陸ですが、 And on the left is what we've shown you so far. こちらですね。で There's more to the 今 north of 回 it. なんとトラル大陸というのはですね、南北に大きく、大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります。 It's a But huge Tadal is area. actually a It's very very big, massive yeah. continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. なので最新の、14の世界地図はこのようになっております。 So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです。 And this is the new player hub that we introduced to the Olal. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。 Tuliolol actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tadal. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。 As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります。 So the Tuliolol will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tadal. 南北文化的な統一感というのはある程度はあるんですけど、ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。 There's a degree of unity between the cultures of the two due to It is certain pretty. developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 I mean, 7.0 I'm 自体で、playing regularly-ish. そうなっていますが、 I'm not reading 内容を anymore, ねやっ but てみると二部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。 Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では Steps of 新 Fate たなフィールドを Trial 振り返り Oh と新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと思います。 Or make it So alone. let's both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、ダイジェスト動画を作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。 So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。 Ooh.
mean, we've seen it all before, but still, ooh. Yeah, this little bit we've seen already. It might include stuff from new areas that we didn't get to look at. Very rainforesty. It is a very tropical. Oh. Ooh, desert! I live there. I think some people in chat were mentioning a lot of parallels to like Central America. Yeah, Yeah. I can see it. I can definitely see it off of this too. Oh. It looks very Wild West. Oh. Forward. Ooh, rice patties. Yeah, this looks new. Ooh, water. Pretty well. Ooh, colors. Colors. It's very colorful, yeah. Wow. Oh, I really like this place. Yeah, it's so Might be my pretty. new home. ありがとうございます。 Thank you. Yeah, that forest is new. We haven't seen that さ one. てさて、かなり Hounds 冒 me 険 too. の I don't イメ remember ー seeing ジ多いですね。自然地形 Yeah. そういっ Oil た well 数々ご覧いただきました。 So I guess it's cerulean. So we've taken a look at some I would assume natural so. scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、まあ既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを Oh my gosh, ご Mog, 紹 you're 介していき so ます。 right. Oh But my those are areas gosh. you've seen before, so let's look at some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません多くは語れないです。 These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみませんご了承ください。 Please understand. まずはすみませんいきなり動画からいこうと思います。 We'll start with a video. どうぞ。 Ooh, another video. Whoa. Yeah, that's what I was expecting. What? When they said they couldn't tell us much about it, this is roughly what I expected. Whoa. New raid series? I love this music too. Yeah. No, these are Like areas. city. Oh. That's yeah. modern as hell. Yeah, it's like a high-tech modern city. Dude, this is so cool. Like this isn't Magitech anymore. This goes beyond that. Yeah. It's not quite cyberpunk, but it has. It looks like it has a it look. looks like PSO2. 突然の絵代わりに会場騒然としておりますが、 Yeah, so it was a pretty sudden change of visuals there. こちらの Oh, エ so リア、まあ、ちょっ cool. とね動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前をソリューション9と言います。 Solution. We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらのソリューション9も、まあ、プレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライアラだとするとこちらショータウンの状態になってます。 This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. ではちょっとだけ So this is our 説 second 明を web しておき place, ましょう。 probably. I will explain it just a little bit. トライオラとは全く異なる That's an interesting word. 文明によって築かれた摩天楼都市となっています。 So this has been constructed by a totally different civilization than Tuliolal. まあそんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど、 I think you can probably tell just by looking. I feel like that まあ might 名前の bleed 由来は into ですね、すみません future いろいろご expansions. 想像ください。 Mog, ち you're ょっとだけスクリーン right. ショットもお見せします。 But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. まあもう今まで皆さんが思い描いてきた In a way, it's like 黄金のレガ not シー that の different イメー from ジ the がガラガラと starting 音を立てて崩れ去 Xanarkand っていく感 in じが 10. しますね。 I feel like we Yeah. are loudly No, it's not. destroying It's really not that any different. mental image you might have had for Dawn Trail right now. すみませんちょっと先ほど言いましたが Yeah. オブジェクト等はね It's あ no の longer ネタバレが the 強いの BGM でいろいろちょっと削除したスクリーンショットになってるんですけど、まあ実際にはいろんなオブジェクト存在してます。
I like this episode like I more. said, we can't really show you specific objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. まあビルなのか、こう施設なのか、これね Amazing. かなり雰囲気が今までと異なってます。Right, these Mog? buildings, It does this is a give Citadel vibes. facility, I love in it so any much. case, it's quite Like different from all what of we've this be a seen. surprise. 先ほどもお伝えした通り、 Yeah, こ that would be の fun. ソリューション9プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い場所となっています。 But as I mentioned, it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. どんな物語になるのか、そもそもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね、6.X シリーズまでとも異なる雰囲気での冒険、 like いろい the ろご想像ください。 The naming would also lend to that. Yeah, you're right. Oh my gosh, it's loading again. Why? And now Suwey. My internet is not もう having a 少 good しだ time け新しいエ today. リア紹介していこうと思いま The most す。 unfortunate. And I'll show you one more area now. こちらはアートワークとなっています。 This is the What? concept art. That's こちら terrifying. 新たなエリア名ヘリテージフ This ァウンド looks と言い so ます。 And this area is I called forget what they're Heritage Found. called. もう謎しかないですねこれね。 It's pretty mysterious. It does look like 蒸 those 気機関を持 civilizations った though, よう the な ones with all 列 the 車が orbs and 走っ stuff. てます。 There seems to be a steam-powered The elegance, train. yeah. Yeah, it looks super It's- elegant. まあしかもこう Yeah, it's これ very アートワークですけど reminiscent 手 of 前と Just 奥 underneath と all ね the stuff we just 異な saw. ったね文明が混ざってるように見えますが、 Yeah, こちら that は一つの especially エリア makes の it 中に feel なってま even す。 more And elegant. it certainly looks like the stuff in the foreground Yeah, the and the big stuff in the structure background were definitely constructed by looks different civilizations, but this is it looks all like one Downwood. area. 異常なほどですね奥側電気に満たされた地域になってます。 This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですねちょっともう説明ができないのでスクリーンショットだけち Aftermath らちらお of 見せします。 Zanarkand. But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので Yes, please 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただければ助かります。 And you'll just have to take this in the spirit of there are a Can't variety wait of to island areas these coming. locations. They で look はま so ず1枚目。 nice. も Okay. うまあこれまでね黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあっ Yes, the て Great Wall 複数の文化というのが混在しています。 So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくねガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけどちょっと違いますね。 It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だもんな。 And Garlemald was very black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。 In our I haven't second played screenshot here, Seven, in the so I don't background, you can see know. that same Very thing, whatever it imposing. is, a tower maybe. My まあ chat's こう saying いっ it た gives 地域だ seven としても vibes. 人々は、ここでたく Yeah, ましく I can That's see what I was that. just commenting. It reminds me of the これは slums ダンジョンで underneath はなく Midgard. プレイヤ That's ー what が they're 冒険す saying. る That フィールド that とな first ってます。 screenshot of I mean, yeah, But because you Heritage can Found, even that's in what I areas thought see of. like the strange as center this, of we it. have And people it looks like living there's their plates lives. above it. Yeah, This I is can not see a that. dungeon. なんかここで釣れる Aristella, have you seen the new job? 想像すると Aristella! I wonder what kind of big fish you can fish up here. Yeah, no, そ it し does て look 最後 very、こんな場所もありますというのだけ Oh my お伝 god, え you して have to お go きます look it up. You have to go Ah, look yes, it up. I It's go called the look it up. Pictomancer. まあとにかくですね、7.0 黄 It's 金の so レガシー pretty. いろんな No explanation, ものを just 詰め here's a 込んだ carousel. 拡張 It's になってい pretty. ますどんなエリアなのか何が待っているのかいろいろ Don't worry, ご it's 想 just a 像 gold していただ saucer ければ expansion 嬉 over しい this です continent. But what we've shown you is that Dawn Trail can will see have that a now. variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. My chat has さあ said it's では got エ Shinra リアの紹介 energy をし all ましたの over で it. Yeah, こ no, ちら Shinra. 友好部族、 I mean, Midgard is Shinra's doing, この so. 地域に住まう部 New 族たち allies. のおさらいを Ruby's お tribe, 伝え let's していこうと思います。 But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルペ Alpaca. ル族、それからモブリン族を紹介してきました。 Ah, yes. We've already introduced the Pelupelu and the Moblins.
もともとですねこの地域巨人族文化も強く Are 根 the 付い alpaca てお one of り、オールゼアとは異なる夜深海族という巨人たちも見受けられます。So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿の Right, Aristella. 種族ですが、ハヌハヌ族と言います。We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu. Well, Mog, and they're talking indeed about the they new are called DLC. the Hanu Hanu. これプロデューサーレタライブとかでも話すとき、吉田滑舌悪いなって言われそう。 Yeah, the tropical ハヌハヌ versions of 族 Vanu です。 Pretty much, yeah. Yes, so they are called the Hanu Hanu. There's not any そ cutesy して何より ones. ですね今回やっぱり注目なのはこちら、さまざまマムージャたち登場してきます。But the most important part of this are the Mamulja. I love how the トラ child イオ just ラ lets on を abuse. 収めている相当の2つのね Why am I 頭を持つ here? I don't マ like ムージ family ャ court. グルージャ I ジ don't ャ like を筆頭にですね wanna 数 go home. 多くのマムージャ族が登場してきます。 The most prominent example is, of course, the current Alpaca ruler of secretly main Tuliolo, character, please. two-headed Gulul Jaja. But there are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. まあここでちょっとスクリーンショットで紹介しているのはまあその一部になりますが、多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。 What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ彼らと光の戦士である皆さんが出会い、どのような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。 I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さてさて、じゃあここからはですね各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。 So now let's move on to system updates and more details about the individual content. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 Was 全 his 体 fit を mean? So he was お話し saying していこう early と on 思 that い he ま wants す。 to そして that they're trying to X sell シリーズ more に of も触れ that ていきます。 So we will merch, I we'll think. be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. まあすみません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になります。 Greece. As we've said a few times, the level cap will be raised to 100. Q14 からやってるよという方どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? お、ありがとうございます。ありがとうございます。 Thank I'm you. raising my hand. You can't see it. 皆さんとは I ね、 don't see 足 anyone 掛 in け the state- 13 the 年以上 foot stands raising の their hand 旅路 either. になりました。 It's been more than 13 years together. うわ、すごいコメントでも See you guys later. たくさんね、 Later. 手を Bye. 挙げていただいてます。 Bye. 本当にありがとうございます。 Uh, 皆さんの a お lot かげ of で folks in ね、 the comment as well. 我々今こんな場所で各章についてお届けできているので、本当にありがとうございます。 Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん、申請スタートのタイミングから始めてくださった方、まあ、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそ、ここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので、本当にありがとうございます。 Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 では Jobs. バイパーとピクトマンサー Whoa. 2つのジョブが実装となります。 So including Pictomancer that we introduced today as Oh well wow, as Viper, Mog. we will Yeah, have two new oh, jobs in why is my 7.0. mute not ちょっ working, と質 bro? 問してみようかな。 So バイ let's, パー、バイパーやるぞっていう I started who's playing going in to play as 2018. Viper? 方、お、
3割、4割ぐらい。 Maybe ありがとうございます。 25, 30%, yeah. ピクトマンサーやるわっていう。 Okay, but the Pictomancer. Who's going to play Pictomancer? 多いな。 Wow, there's a lot of you. A lot of people are really Wow, into a lot more people decided to Pictomancer. Pictomancer. But like, 全部やるんだよっていう人。 It's so Who's different going to looking play visually. everything? 当然 that's やろ me. うみたいな。 what did he yeah. say? Yeah, I didn't hear that last Who's one. gonna play Like, yeah, everything? obviously I'm going to do that. Thank you. Yeah, I mean me, but You got somebody new. I know. そうだろう。 Dan. I got Of it. course. まずはピクトマンサー、パイパー、どっちもやる。 Had that 結 same 局全部やるって書いていただいて channel I ま was, す。ありがとうございます A。lot of folks saying I'm Moderating going to do earlier, too. both. I'm going to play No, them they all. happen Thank all you the so time. much. まあ新ジョブだけじゃなくて他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we'll Moss be is like, I'm adding new watching it. actions and updating our previous jobs as well. Is that beat her to it? では Also, 続いてバ Ursula, トルコンテン you ツ、ち could ょっと基 probably 礎バ join トル us コ in ンテンツ、新 voice. 情報も含めてですね、いろいろお話しして I い don't こう know. You と思 have い to ま ask す。 Milu. So let's talk about the core battle content, including some Can I new invite info. Ursula to the server? I'm も not うこ in の charge 辺 of り the server. 今表示されているもの Oh, は Lesha, can I 今 invite 回もしっ Ursula かり to あ the りますよ server? ということをお伝えするだけです。 I don't know who they are. Of course, but as sure, far go as ahead. everything on this screen goes, Do you wanna we join us just in want to let you voice? know that we will, of course, be adding more of these. もちろん多数の新ダンジョンご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですねその制作が進んでいてストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたのでご紹介したいと思います。 I'd like to show you a video. This is of the dungeons that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。 Ursula can't join. Yeah, there's a lot of jobs and classes. It's amazing. I have them all maxed right now too. Go get to climb ladders. Oh, pretty. Yeah, it's kind of like wow, I can't think of the name. Wardona, that one place was. The crystals. Sorry. That looks like what's that place at the top of the forest? I can't remember what it's called, but I know what you're talking about. Starts with an R. Yeah. Oh, I know what that looks like. はい、ありがとうございます。 Ronkin ruins. Yeah. That's what that looks like. See, まあ初見の方からも Pictomancer 言われて looks ます like が everything まだ I 曲 want. は I モッ need クア to ップ mute なので and blow my nose. これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。 I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方は非常に順調に進んでおります。 Such a いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。 But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと Nice. 敵側のことを見ていこうと思います。 Now let's take a look at a few enemies. こちらすでにご紹介したバリガルマンダやエリミネーターとなんかボス以外にもねちょっとユニークなモンスターいますね。 So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. Oh my gosh, the little like ちょっ cactuar と筋トレし PC すぎた man. 感あ A り little ま about す that ね。 This thing looks like it lifts, perhaps too much. なんというか超なんていうんですか筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど。どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。 So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパンチドーンしてくるイメージしかないですよね。 I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you.
まあ NPC だけでなくね、こうした新たな生態系というのを持つモンスターと出会いというのも拡張パッケージの魅力の We're 一つか so も upset if we しれ fight it ま and it せん。 doesn't do anything. It does something I other think than it's punching the not heck just out the of them. NPCs in the new Yeah. environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのよう Bring な Cryle 気が along して with us お as り the ます。 Pictomancer now. Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで。I have a lot of feelings about Kryle. 歌詞じゃない、仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備、それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので、 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。 So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. Yeah, it's not quite. では開発中ではありますが、スクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. こちら Yeah, that counts. That counts. 召喚士、侍、賢者、ガンブレーカーとなってますね。Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが、今回それぞれのパーツに異なる素材感という、それから質感、シワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits in terms of textures, quality, and details are really much improved. 今回は特に布系の質感というのがですね、非常に豪華になっているので、ちょっとご注目いただければと思います。I think especially the quality of the cloth really stands out. 手に入れた際にはですね、ぜひ、冒険ゆっくり一段落してからじっくりちょっと装備というのも見ていただけると、You zoom in and like everything's pixelated. Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら、 Ooh, the Black Mage 先 outfit. 生術師、そしてナイトです。So here we have I like the astrologian. Machinist, Reaper, Astrologian, and Paladin. 光の当たり具合だとあれですね、貴公子のあたり分かりやすいかもしれないですね、クオリティ。I think the Oh, quality that's is Astro. the That's easiest not to Black see Mage. with the Oh my Machinist. gosh. これら装備はブラッシュアップ、それから調整というのをリリースギリギリまで続けていきます。And we will continue brushing up and improving this gear right until release. もちろん、ジョブ専用装備だけでなく、おしゃれ装備というところにもご注目ください。My boyfriend's setting up a Of carbon course, it won't monoxide just be detector job because we gear. just We'll also got some have plenty broken of stuff. fashionable gear for you as well. Okay. では装備もちらっとね、ご紹介しましたので、次の項目進みたいと思います。All right, so let's move on. 新たな生活系の大規模コンテンツやりますよというお話をさせていただいてました。We have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね固まりましたので、ちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。
Yeah, just put ま it た up with building on the. the どこ moon? 行くんだよっていう感じなんですけど、 I'll come Wow, look. where are we going now? ご覧の通りですね、 Oh, that's so pretty. 次 It あ would be る like 大規模 Foundation, 生 but for 活 the 系 moon. コンテンツは Yeah. さまざまな惑星に訪れていただきます。 So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星だとね、なんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。今回絵代わりっていうところも考えてですね、いろんな Okay, シチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。 If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. What did I なん miss? かね、西方のトラベル大陸で冒険だとか言ってるのに、じゃあちょっと星行ってきてもらえるかなみたいな。 You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。 I コ mean, ス they モ said エク the スプ moon ロー was ラ a ー ship. と言います。 The name of this content will be Cosmic Cosmic Exploration. I like it. こちらのコンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはできますけど、皆さんで力を合わせて発展 Dude, さ what if せ it's て like い a くものになっ gathering ています。 thing? You can, of course, play this Looks like content love. solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. That's こ so の cool. 向かう先エリアっていうのもですね、パ Yeah, ッ it's チアッ like プデートが進ん restoration, で but いくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。 And with each update, the star that you were working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのか、そこでねどんなドラマが待ち受けているのか。メインクエストとは異なりますが、パッチ 7.X シリーズ順次こう展開されていく長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。 It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね、セイントセイヤの話をしている人が多いですね。 A lot of people talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんです I've よ heard ね。 Saint Seiya in a long time. To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょう。 What's Saint Seiya? さらなるこのコンテンツの詳細はですね、今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。 We will tell you more about this content in PLLs coming up. I like Aristella's comment. The fishing is さ going あ to be 続い lit. ては Right. こちら、新たなアライアンスレイドについてです。 Mog, next about I our new am a alliance scholar main. I also 前 like 回こちらですね、 dancer. アライアン Long ス as レイド it's どうなる not かと near. いうところは、MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。 So as we've told you before, this alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。 We've been progressing on this development, and so we have various concept art of which we'll show you Yeah, one they're my today. favorite to play by far. And I'm really excited for Pictomancer これ now. ご存知ですよね。 Oh, some of you know. 11を多分やってる方はご存知かと思いますが、こちら闇王と呼ばれる存在です。 Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. どんな登場をするのか、それから他にねどんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数あるかと思います。 I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですね、プロデューサーレターライブで詳細ねさらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。 So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、こちら新たな物語が開幕となる8人レイドに関してもお伝え。 No, it froze. 8 player raids.
No one. That's not what no I one wanted does to those. refresh. It's fine. Oh no. Yeah. いただこうかなと思います。 We have a concept Stella. art for that as well, so let's start by taking a look. That's fair, Mog. That's fair. Woo! Oh. Shiny cyberpunk 拡 city. 張パッケージのね、アート Makes sense. とかけ離れすぎていて、何なんだ。 I wonder how many millimeters This those is fans really are. different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる。 Is this a GPU or what? グラフィックボードが起立してるって言ってる。 It so does look like Definitely a see a graphic board in GPU. there. ツイッチと YouTube、特にツイッチ He's が like, ですね、 oh no. すごい型番めっちゃ連呼してますねみんな。 You don't all know a lot about this Videos. hardware. まあ一体どこなのかね、 500,000 series. そう何なのかさっぱりわかんないと思います。 But what is this? I'm sure you have absolutely no Right, idea. Oh, Jen? 皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。 But that thing you think looks like Did you look a at the new graphics class, board, Jen? that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっており We're ま going す。 inside a computer, guys. The raid title has been decided, and it is 四天のザ・アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょう。 The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? I'm こちらも excited. ですね、レイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。 We're gonna be sucked into a Of course, there video will game. be myriad new characters coming with this raid. 物語はですね、ファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。 And the story Original. itself will be a complete FF14 original. もちろんですね、ストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。 Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、 That looks おおよ pretty. そ1ヶ月ぐらいで、 Maybe I'll get ノ a- ーマルと霊式と順次公開 Maybe I'll して be いく convinced 予定ですの to で、 do ぜ Savage ひ Raid 楽 for a しみ little にお待ち while ください。 We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね、焦っちゃうんでね。はい。 If it was at the same time, you'd feel I need rushed, more I than a think. month. さあでは I know. 8人レイドご紹介しましたので、 So that is our 8-person raid. At least with it being summer, I 高 won't 難 be 易度の working. レイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ I mean, I've got to level up all And my who likes crafters the to 100 highest before I can do difficulty anything like that. raids? I あ know. りがとうございます。最近ね、絶 I'm so excited to have stuff to level A lot again. of people playing Ultimates. さあ次は新たな絶に関してのお話です。 And we will have a new Ultimate raid. 次なるですね、絶も現在企画制作順調に進んでおりま Also, す。 did them talking about The the Beast planning Tribes and count development as for Tribe this is Quest already moving reveal? Because I along. feel like it does. さ Okay. て So, 今 Yeah, 回 you're probably not gonna get anything more than 何が that. テーマになるか But と they 言 didn't います really go into details about them being So- tribal quests either. As for the Yeah. theme, I don't know. I count it. なんでしょ what will it be? う聞いてみよ Close to bingo, う。 right? ゼノス Xenos. こちらどうですか、どなたか。死生獣、なるほどね、順番に来とるやんと。なるほど、うんと言ってますね。 They have a giant 死生獣 floating ね、死 Moogle. 生獣以外で何かありま We're すか？ thinking we're going to go in order of. エデン Let's be- なるほど、エデンね。 Eden. エデンね。 Eden. Eden. Oh. What are we doing about Eden? 次なる絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。 AK, So dude, how are part you of the story doing? from Eden will be our theme. こちらのアート見覚えもちろんありますよね、光の戦士の皆さん。 I'm sure you remember this art. レ Shiva. イドタイトルは Shiva. 絶 Wait, もう no. 一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. Yes, I'm so excited for この名称ですね、パッチ Pictomancer. 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イ We have メ the ージ Guardian アート sitting も in その stance? 時のもの What? です。
As you know, this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、Yes, but also it's cutesy. それらをですね、モチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですね、レイド好きな皆さんお待ちください。This is even now a popular story and very I know, I'm so popular excited for like a characters. properly So cutesy please look class. forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですね、パッチ 7.1 でリリース予定となっております。Apparently they have the We are planning Guardian to sitting release in the this ultimate in stands. 7.1. まあぜひね、ゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。So we hope you'll take your time with it. さあ次、コンテンツのこう継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートをしていきますので、こちら、We have quite a few things we'll be updating. まあこれらは 7.X シリーズでも順次アップデートしていきますよというお知らせとして受け取っ We てお need いて more ください。 Mandeville in our lives. So basically all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなので、ヒルディまた活躍してくれることになりました。はい。Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. Hildebrand is funny. それから PVP のアップデートも本格的に It's nice and スタッツは silly. 7.1 からになります。まあ、7.0 はね、皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので、 7.1 からいろんなものがスタートしていくことになります。Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからですね、世界中でかなりお声を頂戴しているこちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知 Well, ら it せしておき specifically ま says す。And we've 7.0. received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.X シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolsja, a new field operation. 多人数で参加してですね、 This 攻略 might be を marking 進め it てい off. くタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも時代も変わっ Can't たな mark と it off 思うんですけど、エウレカを当初 You're ね not ス going タ to ー do ト anything した else today, 時 then は we're not talking about エ it ウレカ now. の話はもういいよみたいな反応も結構あったん Yeah, ですよ。 so that's not getting marked off. Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh, Eureka? まあでも諦めずにですね、しっかり遊びのね、そういった枠の遊びの一つとしてまあアップデートやりきった結果、本当にたくさんの人にね楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、ちょっとね一回お休みしてましたが 7.X シリーズ、次なる探索型作っていきますので、ぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですが、もう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。 Okay, just one more announcement content-wise. 欧州ファンフェスでお伝えしました新たなリミテッドジョブ、まあ、パッチ 7.X シリーズのちょっとね But 後 not 半で revealed. 実装とはなりますが、 No, it's not a こちらについてお reveal. 話しします。 So we announced before that we will be having a Also new limited job coming later. released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。 Today we will tell you just the name of this job. It Oh, there you go. counts. You got a Okay, reveal. Ooh. And it's what everyone expected it to be.
術界を That's a 実装させていた bingo! だきます。 Beastmaster. まあリミテッドジョブですので、まあソロでも遊べるし、リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今使用作成進み始めています。As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. まあ魔術界という名前ですので、何かしらねこうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、まあ、こちらについてはねちょっと FFX シリーズの後半にはなりますが、情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. はい。さて、新情報、交えながらですね、7.0 とか 7.x シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次次グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回はグラフィックスアップデートもですね、随分大詰めになってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. まずこちらヒューランミッドランダー男性からお伝えしていきましょう。So let's start with a Huron Midlander male. ここからはですね、皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。So on the left we'll be showing the current or original version, and on the right we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになっています。So with the update, this I here can will actually look see like the difference this time instead of Especially with his まずやっぱ chin. り髪の毛の雰囲気というのが、非常に明確になって、テクスチャー解像度不足していたものも the eyes are 各ね less パーツ dark. 高解像度化されてかなりね見栄えするようになったんじゃないかなと思います。So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is Ears look better, significantly too. improved, and the face looks more natural now. で繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので The nose looks 違 less いがい sharp. まいちわからんっていうのはある意 The 味ちょっ bricks と褒め behind 言葉のよう him な気も look してま great す。 too. Yeah, the bricks Oh behind my him look gosh. Before we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image even of the the characters clothes. the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's Oh kind yeah, of a the good freckles thing. in the skin look さあそれからですね、 pretty good too. 各種族 Yeah, look close to see 初 them 期 now. 装備種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。Here is the Midlander female. こちらがですね現行の状態。 Here's the original そしてこちらがアップデート版となります。 and updated. やっぱり髪の毛 Difference 質 in the 感、それ hair から on this ボリュ one ーム compared 表 to the 現かなり male is 異なってます。 amazing. あと唇のね Yeah. ツヤ表現なんかもう各種族パワーアップしてますね。As you can see, the hair texture as well as the way that the volume is portrayed are quite different. And also for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに落ちるようになりました。
And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. さあ続いてハイランダー男性です。 Now we have a Highlander male 新しいバージョンがこちら。 with the new Oh, version. dang, the skin. まあ、筋肉のね凹凸、それ It に makes 対 the しての dark こう skin look 影の really 表 good. 現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ、非常に分かりやすいかと思います。 The scar looks amazing. I think the too. muscle definition, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. まあ今まではね、こうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います。 Yes, before we sort of had a mishmash of textures looking there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょう。 And now for a Highlander female. Oh, こちら the が現 party 行の nearby 状 is 態。 getting picked up on the Original. mic. Ah, Then they're also setting up the CO2 detector, so it's like beeping on occasion. まあ目鼻立ちっていうのがまあ非常に鮮明になって、 Wow. 例えば髪の生え際なんかもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとはこう目元の Oh, yeah. 精悍さみたいなところよりはっきりしましたので、やっぱり目元の I like キャ how for ラメイクっ every ていう one の of は them, 今 the chin 回 actually どの looks 種 more 族 like も it's かな part り of their 幅が face instead of 広がっ something た jutting と out 思い like ます all the originals. And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Take a look at the Ellison male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. oh wow. まあやっぱり目を引くのはね、髪の毛の詳細、それから耳の表現の自然さなんかっていうところが結構こだわりポイントですね。 What I would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. Oh yeah, the ears look so 頬 good. 骨のあたりの特徴というのも、まあ結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが He looks 吸 more 盤なんですけ depressed. ど、 He so 骨 does. 格表現が非常に滑らかになったんじゃないかな Oh と my 思い gosh. Less ま angry, す。 more depressed. The Oh god. cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. まあちょっとね若返って見えるかもしれません。 We just He covered him with the might hair look so a you bit can't see younger either and way. fresher than before. 続いてはエレゼン女性、こちらが現行となります。 Here's the original for an Ellison Hold on. female, そしてアップデートされたエレゼン女性こういった形 That で looks a す。 the lot more updated natural. version. まあもう特にね全体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが、増えたことによって滑らかになってこれまで以上にですね Oh, イメ look ー at ジを that 保 leather ち detail. つつ14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。 So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 The noses too look more Previously, real. the shadow Yeah, with every the one of them, the bangs nose looks was more not realistic. very natural, I mean, but all now of it it is does. much improved. あとはこれちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくとめちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版革の This looks like 模様 actual が crafted stuff 表面 now, like 体 their 表が clothes. ちゃんと書き込まれているというか見えるか Looks と a lot 思い more ます。 real. You can also see if you look at the Rather collar than just of something her flat with gear, a texture you painted can on it. see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ革の表現もこれ一つじゃないので同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますので革や布その素材感ぜひ注目してみてください。With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンの代名詞であるミコって男性です。Okay, okay. So these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな彼は。 It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 Oh This my. is the updated version. この Suwey, get やっ back. ぱ唇の
ツヤとかですね、髪の毛のこうふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープさっていうところがよりこう皆さんね調整していきやすくなったんじゃないかなと思います。That's a Even more pretty. That's a vast improvement. The lip shine, Yeah. the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with I this don't think new you've seen the version. results of me doing or ラハ watching a が live さらにイケメンに stream なっ of てし this. まう I なこれ take a lot of I notes think Graha's think you going to do. be even more of a think and hottie now. screenshots. I Wait, think they you're the showed reason I know Raha? so much. では No! 戻って女性見ていきましょう。 No, I mean they Let's just. take a look at the Mikote female. はい、こちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. この肌の褐色っていう表現もですね、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが、よりこうやってツヤが出せるようになって、環境光が暗いところだと本当に潰れてしまってたんですけど、暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなって、しっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。Right, so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. 特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。 Yeah, if you look at the screen on the back here, we have, it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Continuing on to a Rugadin male. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 Well, that one's This is good. the updated version. Yeah. もう純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 I just feel like generally we have powered him up. やっぱりもともとのこの顔のね凹凸表現というのが、ルガに影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular, but I think that the update has really improved them. Thanks, PS3 僕のフレンドにもね for やっ all ぱ you've done for us. ルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねそのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと Very 個人的に楽しみだったりします。 Hold on, I chat. have a I'm friend here, who B. is I need to use the really restroom. obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン女性いきましょう。 Now let's take a look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。 This is current. そしてアップデートにより And こういった形となります。あら、ありがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. ルガディン女性やっぱりこう男性と同様にですね各パーツ制約の非常に多い状態でこれまでね、開発されていた I mean, I can see 状 where 態 they でした。 put some shape, but it's like. So similar to the Yeah, like just males, the forehead each down part to the of the nose, female just face very was flat. really Too flat. affected by the limitations we had. ただやっぱりこうパ I ーツ don't know if それぞれ they の just 精 picked 度 like が a really weird 非常に今回高く dimensions なったことによって、 to なん show か it パー off ツ or 感、 not. オブジェクト感み This た is いなのが another 減 one where the っ lip て、 improvement しっかり is really 顔全体に significant, 馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。 But because we've been able to improve each part, they There's now like no blend bridge together better. for It the looks nose. less Yeah. like they're just sort of a bunch I of think that objects was and shapes intentional, assembled. though. Yeah, あとこう that's probably 肌の intentional for 表 the 現とか race. その頬にライトが当たった時の Just doesn't- その肌の透明感みたい I な mean, と it こ looks ろ何 better, の but 話 it してんだ just 俺 doesn't 透明感とか sit そういった right. ところにもご注目ください。 Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきたね。 I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。ララフェル男性です。 Next, Lalafell male こちらが Okay, okay. アップデート版。 and updated. もうね Okay. 違いがわからないぐらい The eyes こだ shinier. わってアップデートしま The した。 the ears are a little bit more So we actually defined. tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. 髪はねわかりやすいアップデートなんですけど、瞳と The か shadows are a 肌 little と bit か better. ここはもうね
見てください。 Look at that scarf. The hair is probably the easiest to tell the Texture difference, in but scarf the looks skin amazing. and eyes have also been improved as I well. mean, like とにかく everything, ララ like フェルの metal, leather, 男性女性に everything 関して looks は like イメー better ジを維 stitched, 持し better たまま edged. 全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりま Yeah, した but ん the で、 nose, barely anything different there. We tried really hard to Yeah, you can maintain kinda the see a little bit image less we of the had of polygon on the Lalafels cheek, while still but making the individual They improvements. focused on that last 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、uh, 雰囲気っていうのは FanFest 維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある Yeah, 丸 the みと eyes かで look すね、 better. より自然にしてですね、頬のラインはよ The りちょっ hair, と the ears. 丸 Alright, くね I'm back. 綺麗に出るようにかなり細かく Mouth 調 seems like 整 it します。 almost 3回ぐらい disappeared. リテイクしたはず Oh な my ので gosh, it Seems does. harder to define. So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafels, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. I don't We really rounded like out it, the to be face a honest. bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. You で guys あと might で need す to ね、 try 初期 again. 装備のちょっと襟 Yeah. 元見てください。これまでのこちらも I ね、 think what they're 素 trying 材 to に比べて imply is that 素 Lalafell 材 are の already 質感まで perfection, こう so 表現 there's されて not る。 much さっきは to ね、 improve. 革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。 If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. Oh, it is. It はい、 looks では続い knitted. て、ララフェル女性いきましょ Now we'll take a look at a Lalafell female. う。このようになってます。 That's cute. Updated like this. Okay. See, ララフェ that's ル女 fine. 性もですね、やっぱり先ほどお伝えした通り、男性と同じように、とにかく自然さを徹底して、愛くるしさを残したま Mouth ま、 still kind of さ looks らに細かく disappeared キャラ for メイ me ク though. 調整できるように、 Yeah. 不審してます。 As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and Eyebrows lovable. seem thinner And we harder think to we've see as opened well. up a lot more possibilities for more delicate. We got the character furnace creation. running in here, the まあ、 heater 特に that 今回 works ね、 through サンプルとし propane. て褐色の肌にしてきましたけど、 It's so より warm. こう顔の滑らかさが分かりやすいはずなの The で、 hair, もう the- 比べた the ら hairline 一目 looks 瞭 really 然、 good. どれだけやっぱり動かした That 時に it 自 does. 然に見えるかっていうところにこだわっています And の the で、ララフェル使って eyelashes. る人多分いっぱいいますよね。 Mhm. So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafells here? いますよね。いっ probably. ぱいいますよ There's ね。 some. There's They some. do Oh, look there's shiny. one. Raise your 上 hand. の方にも But I たくさん kind い of ます like よ it ね because it makes it more dollish, you know? I see 言 up ってる top. 言ってる。もう Well, they've done that with ララフェルはもう everybody's とにかく skin, I think. こう Yeah, 配信 so でもいっ it's ぱい like kind of like いらっしゃ But い it, ま I す mean, ね。 it looks more And a lot on the natural, stream like as well. like skin would look. はい、では続いて Yeah. アウラ男性です。 I'm Next, a little an like aura male. こちら、 half on, ア half ップ off デー of ト that 版 one. となってます。 Well, I like it. I don't know why, ま but あ、や I は like り it. こう暗い、 Well, I mean, 肌 the にした時 texture's の、 better まあ、 on 肌 all の the 質感 stuff. 表現っていう Oh, true. のが Look め at ちゃ the くちゃわかりやすいですし、 horns. まあ、それから角とか It looks a lot 鱗っていうものに関しては皆さんのね、これまで公開してきたもののフィードバックを受けてかなりギリギリまでこだわって調整を続けております。So as you can see, the texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and Everybody scales. seems to be frowning less. まあより精感さが増してですね、角とか鱗部分は本当にねテクスチャー解像度がアップしたものが、ね、かなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。I think the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. I might do like a little bit of story and stuff while I hope While a waiting certain for, man can find his Nama now that whatchamacallit. he's graphically so my improved. brain's not working. 続いてアウラ女性いきましょう。 Oh, At an aura well, female this is now. going on today, こちらが but 現 that's 行版 it. です。 It's the original こちらがアップデート版とな and っ the てます updated. Look at the scales on the neck. アウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して鮮明で、 I miss them going over 美 the しくっていう cat ところが girls. ポイントです。 So have these screenshots aura for you. females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラはですね、目元、 I wanna see. 専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をここだ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のようにね瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。
We've used some special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. Oh, that looks so good. The ears on the girls, the Mikote girls. いやいや、正気のないこう瞳というかね、あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんとパラメータいじれば再現可 Yeah, 能 the になってい clothing ま looks すの so で、 good, チ Mom. ャレンジしてみてください。If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひ Wish で they す had more ね、 of a 各種 visible 族こだわりの depth. キャラメイク The という next のをお skills, 楽しみく yeah. ださい。And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. で、そこでキャラメイク Yeah, なん you ですけ can ど、 look at the deck and see that the scales don't go up at all. い It's じり just たいですよ painted ね、 on 皆さん texture. ね。 But キ it ャラ does クター look ね a lot better. You want to Yeah. get into character creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、 I プ already レイヤーの皆 spent さんにで hours すね、 in there. 幻想薬一 I つプ didn't レ need to ゼント spend させ more. ていただこうと思ってます。 They're There's gonna release a Stella. benchmark tool? A free Fantasia? We're I hope still so. working out the details, That'd be great. But I do want to get every They one need of to. you a free Fantasia along with this. Oh まあやっ shoot! ぱりね、グラフィックスアップデート、まあ、 Okay, I'm アップデー putting ト that で as クオリ quality ティ of 高 life くなるよ stuff. とは言っても、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね、皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですね、それを使ってこだわりのね、さらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character That's so to nice. suit exactly what you imagine. では続いてロスガルになります。Next, we have a Rothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the update. Wow. やっぱり最も大きな恩恵は Yeah, that's パワー huge. シェーダーと呼ばれるもう毛並み専用の、さっきアウラはね目でしたけど、今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を特別に描画するっていうのが14についに実装されましたので、これが一番大きいです。Similar to how we had these distinctive eye shaders on the Aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはね、 that もう explains す a いません、も lot. う触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで。It's better if Okay. you can sort of see it for yourself. はい、続いてビエラ男性です。 Oh, this one's And gonna now be Viera good. male. もともとね、完成 Make 度 him 高 hotter, いん let's ですよ、 go. やっぱり。I mean, Mac. already he looks pretty good. アップデートです。 And the updated version. Oh, Oh my lord. he looks hot. もともと完成度は高いんですけど、今回ね、我々がイメージしていた、理想形により近づけられたんじゃないかなと思ってます。He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Viera should look like. まあやっぱりこうセルフシャドウ、影の入り方全然違うのが多分分かっていただけると思うので、特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますので、ぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Viera are much easier to draw out now. So please do go in and make the Viera of your dreams. では続いてビエラ女性です。And now we have a Viera female as well. こちら現行の状態。 That's the original こちらがアップデートバージョンです。 and the updated. Oh, that looks so これ good. だけ、黒 Did い they ね make the eyes か bigger, な or is り it just 濃い me? 色。 It looks まあ、 like よ slightly り more ダーク寄りのカラーを round. 使っても、今回のね全体的なシェーダー耐えられるようになってます。So as you can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの肌とかテクスチャーが一番実は苦手で、影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、 We made まあ it 非常にね brighter やっ on ぱ the 開発し eyes. づらかっ Oh たんですけ yeah. ど、今回ここまで Yeah, 表現できるようになってます。
Oh, and there's less Honestly, shadows. historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. Oh, that's この状態 good. でも影による陰影、それから綺麗にね感じられるようになってますし、唇のね艶なんかもしっかり出てるか I と didn't 思 even い know that ま was a す。 thing. And but even with the I'm glad. other Yeah, dark me either. skin, I you can play see very the light-skinned effects of characters, lighting so- and shadow are very natural and look good. 続いてなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、染色箇所が鈍いになるというお話です。And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2-dye channels. ちょっとサンプルいくつか持ってきましたので、見 There て you go. いこうかと思います。 Yep, that's I've brought some another. sample images, so let's take a look. これがですね、現状の状態。次が、まあ今まで染色、まあこのねナイトの専用装備だと、 One dye? Okay, 布の部分、マントと、ね、 channels 布 are needed. の部分が染色可能でした。 There's some So on stuff the that left we like have the original, and then in the middle we The question have is it only going to apply to one-dye new channel gear, or are they dye going to do it affecting the cape. retroactively to anything? でこれがですね、 Oh, no. 今回鈍い染 Yeah, 色可 Mog, 能 I になる do の get で、 that. こういったことがね可能になります。 Ooh. oh, But now you will have 2-dye channels to be able to create something like this. まあ鎧本体のカラーがね調整できるようになります。 Which allows you to color the armor as well. finally. 続いて、 Okay, that's こ old ちらも gear. 見てみましょう。まあこちらがですね今オリジナルの状態。 So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね、皮の部分黒にできてた。わかります What ね。 is that gear? Is With our that currently current in dye game? capabilities, you can change Yeah. just the leather color. まあそれ以外のね don't 布 feel 部 like 分 I've っていう seen のは it 染色 before. できなくて白に You're 固定 wearing されて some ま of the した。 pieces for it. However, the clothing itself would Huh? always remain white. それが今回 Like 2箇 the 所染 hat. 色できるようになるので、まあ Not こういっ time た period. 色の No, she's 違い wearing が出せるようになっていき different ま hat. す。But now you can dye both. Oh, that looks really good. It's まあ last これ year は or あの last カラーの last なんだろ expansion's う crafted こ set. う色 The 変 hat 化が she's 分かりや wearing す is a くしてるの scholar で、 hat. なんか吉田 Yeah, 先 I'm 生 wearing ね a だとか scholar 思わない hat. でくださいね。 Oh, it looks similar. Sorry. So All good. yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. I'm wearing mostly scholar gear. さあ続い in て my も、 outfit. こちらがオリジナル装備。 Ooh, I'm Here's excited to the see how That- this original for shirt different piece of changes. gear. I wear that a 続 lot. いてこちらがね Yeah. 今まで通り、服の部分ですね、布の部分 I 染 never 色で dyed き it ま because し it た。 just the And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色が2面にあるので、こういったカラーの変更が可能です。 But in the future, this is what it will look like with 2-dye channels. ただやっ The ぱり fact that they're showing it off for a bunch 皮 of 全 old 体、 gear 皮の部分はですね、やっ makes ぱ me りこ think う they might actually 装 do 備 it の for デー old タっ gear. て細かくなっていて、同じ皮に見えるんですけど、この中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので、やっぱ鈍い染色じゃああそこまで巻き込んでできるかというと What is ちょっと it? そうはならないので、こういった Okay, 鈍い目 I'll が come ど too. こが染色 I で gotta きる go ように grab なるの dinner. かってい I うの will は be すいま back せ in a ん、うち minute. のキャラクターチームの Okay. センスを信じてやってください。 So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2-dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. まあ全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、まあできる限りですね、皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and, with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね、黄金のレガシー発売までの間に、プロデュースされたライブなどをやって実際実機でねこう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。
That is all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawn Trail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか？ Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだと。ちょっとすいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. うまい。うまい。Oh, amazing. よいしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。All right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawn Trail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。So we will be having our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いします。I don't meet those We have announced these CPU previously, but if requirements. you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your I don't know system if I is do. up to spec. PC 環境で I might プレイ meet the されてる minimal. 方 I have で a really やべえ old まだ準備できてないっていう方、 CPU. Anyone playing on My graphics PC who card's just fine. realized that they had not Oh, yet yeah. updated how they needed to? あら結構いらっしゃいますね。 Been まだ delaying 結 updating 構 my いらっしゃい system ます。 until I あ、 absolutely まだ need 結 to. 構いらっしゃいますね。向こうもだ。あ、なるほど、結構いらっしゃいますね。この日本 I の just ファン don't フェ want ステ to ィバル compete with the で other はですね、各 millions 種 of PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですね、 I'm グラフィックスアップ 5. デートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。 Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth I have set an up so you i7 can look at the equipment. 4790K. So if you're not yet updated, maybe take a look over there It's like and two generations consider what under the upgrades minimum you need. requirement that they listed. はい、では続いて、 Yeah. まあすでに、お知らせなど Well, they're も just してい gonna ま deal す with が、 it. フリートライアル拡大しております。 As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにねパッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲は 4.0、4.X シリーズへと拡大しています。 We have expanded the free trial through 4.x. まだですね14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。 So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was Oh wow. I'm back. It looks like my thing froze Oh no. while I was gone. seen. こちら There we go. リリース4月上旬公開予定とさせ Sorry ていた about だ that き freezing ます。 chat. I didn't know when I was So this will grabbing be the other. released in early April.
まあ 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、What did I miss? 欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り It's just the requirements. 報酬ご用意しております。 Expanded free trial. So we are planning to release this just Stormblood before now. the Xbox beta the begins hype in peaks February. for Dawn Trail. Okay. And And then as this. we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. またファイナルファンタジー16はですね先日 DLC 第1弾も、リリースしてですねその世界さらに拡大中です。So, and also we have released our first DLC for 16, you might be aware. ファイナルファンタジー14 7.0 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉 So 田 the さん only から Final Fantasy 伝言を beyond 預かっており 14 ま that す。 I've played is I'm like halfway through 10 right now. And I happen to have Maybe not a even message half. from the producer of FF16, someone named 10 was Mr. fun. I like Yoshida, 10. who says that while you're waiting for Dawn Trail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと。 10 is おっしゃってお amazing. ります。 I'm enjoying it. And also to those of you Yeah, who 10 are has an already amazing playing story and 16, music. please check out the DLC, and thank you very 10 much. 2 was fun. I wouldn't say it's very deep, but it was So- a really fun game to play. なんとか Well, I got the remaster, so I have 10, 10, 予定通りに 2, and then like 2 other little things. 基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。 We're I ending like how right the on dress time. sphere system functioned in 10 Oi, 2, mate, where mate, you change Yoshida-san. jobs in the middle of a fight. 何か Wait, you mean like when you 忘れてません can か switch out different players? 忘れてる？何か？ No, in 10 2, you only have 3 Am I characters forgetting that you something? play, but they can change jobs mid fight. ロスSomething Frothgar? ロスがある？あ、ウクラマトの？ Ukuramato, yes. ああ、 yes, そうだった。そう、ミコッテだと思ってたんですよ。 But I totally thought Wukumat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. Ooh, it gets a whole video. They need more fur. They do. I wonder if that's with the current graphics though. That's why. Dude, Referee, Why I would need they the whole build it for the story. current graphics if it won't be released on them? Yeah, that's true. No, it's not. Just doesn't have enough fur. Dude, that's so cool, Referee. The furries are gonna love her. Oh yeah. Female Hrothgar. I'm not into it, but I know that there's a certain, like, the people who are into it are gonna あ love りがとう it. ございます。大変お待たせいたしました。黄金のレガシーでは残る最後の種族であるロスガルの女性 Really? をプレイヤーキャラクターとして実装させ I てい don't た know だ why き it's ま been す。 so iffy. Thank you. Loading. After a long wait, we will finally be implementing the last race. It's Female underwhelming? A Hrothgar. little. さまざまなねデザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。I mean, We Mog, did the our normal best, Hrothgar, to that too. straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. I'm sorry. Aristella just put in 比較的 chat 出生率 about 設定も their 出ている Hrothgar ので female. これ She まで could もお crush 伝えし me. てきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが、
優れた指導者とか傑物をね輩出 It's して like い the ます。 Mikote evolved into lions, So you kinda. will be Yeah, aware that's of kind of this just from the Hrothgar in setting we have general. in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。So please look forward to meeting them. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のね、キャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので、最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるか But I は mean it this time. 分かりません。皆さん次第で I す。 swear. And I'd like to Until we say come up this with will another be one the that people last really one, want. but perhaps I can't. It depends on you. はい。It depends on us. There will be 先ほどね another. 冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマ You really トも shouldn't say も any す of がる that. 女性です。ぜひですね、ウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Lopper's Of play course, will our win, Wuklama, who we right? introduced earlier, is also a I'd female love to be a little Hrothgar, bunny. and she's really a lovely character. So look forward to meeting her. さあ、 We これ need で one よ with うや feathers. く、忘れ物 Yeah. も皆さんにお伝えしましたので、基調講演も終わりに Cool to してい skip that. こうと思います。 Okay, and now with Yeah. that, we are finally done with the keynote. I wouldn't play で it. は最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。 But at the very end, I would like to show you one more quick thing. Ooh. New poster. Oh. It's pretty. はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアートとともに基調講演締めたいと思います。 So with this art from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank you. Wait, they're not と gonna. いうわけで大物 Pre-order? レガシーちゃんと出します。 That's what I was 2024年 wondering. に出します。発売となります。 We will, said I wait. assure you, released on trail in 2024. 発売日、コレクターズ Okay, エディシ for ョ pre-order ン date. 予約特典など They've 情 got 報 it up は on the き Square ちんと Enix まと store めて now, but 次 it の just 機 says 会に coming soon. 大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう The 少しだけ standard お edition, 待ちく not だ the さい collector's。edition. And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collector's Oh. information and special bonuses as soon as we can. こちらの後ね Lame. 見たことないキャラクター Let's が be い honest, たり though. も It's probably す for る the んです best. が、ぜひそのあたりはね、ちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。 As There long are as it's several not characters at you 3 won't have a.m. met when they're before like, in oh, this by the art, way, it's on so, sale right now. Maybe think about Yeah. what kind Like of they people did it will last turn time. out to be And and screwed get me out of hyped. being able to get my collector's edition. さあではケイツさん通訳ありがとうございまし Oh, た。 Graha is missing. ありがとうござ Yeah. いました。 Thank you, Kate. Who's your favorite 14 character? Go. ではこのまま God, ファンフェスティバルオープニングに Yes! 移ってまいりたいと思います。 Alizé! まずは Let's go. この She's my 方 favorite 々 I didn't even お have 呼 to think び about したいと that. 思います。 Yeah, I love 株式会社 Alizé. スクエアエニックス I I love the torn. growth that the twins have gotten. I'm torn between Alpha そして Node and ファイナルファンタジー Grahatia. シリーズブランドマネージャー In の chat 北瀬義 case, 則で Kai す。どう says ぞ Emmett Silk and Aristella says Graha. So I like how they did Grahatia, but I also like how much growth the twins generally got. You know. I just love Alizé. She's everything. She's precious and must be my best friend. ありがとうございます。ありがとうございます。 Oh, you like では Ishtola? 晴れの日本ファンフェスということで、 Your Stola is cool and all, 中央から but I 皆さ still んにぜ prefer ひご挨拶お願い Alizé し as ま my す。 favorite character. はい、 Alizé! 改めま Be し my て、 best friend 東京ドーム Alizé. に、本日足を運んでくださった皆さん、そして配信を、ご覧の皆さん、ファイナルファンタジー14ファンフェスティバルにお越しいただ Alpha き Noah is amazing. 本当にありがとうございます。 Aristella just pressed the snooze button on my ads. すいません、いろいろ今日もですね、Oh, no. 話を考えてきたんですけれど Ranger も、 did it. Okay.
ピクトマンサーのですね発表を聞いてしまって I ですね saw it happen. 頭の中が今ちょっと真っ白になってまして、ちょっと皆さんに助けていただければと思うんですけれども、私も皆さんご存知の If 通 not り Graha, then Orion because this means 車 we 同士で can't 普段やって follow るんですけれど fair. も、ピクトマンサーですね、私やってみようと思うんですけれども、さっきピクトマンサー手を挙げられた方でですね、私と一緒に I'm 立ち sorry, 回 but I り don't 助け think てくださ anyone る will 方、ぜ be ひ拍 Alice 手をお for 願いし me. ます。ありがとうございます。バイパーの方で一緒に戦っている時にですね、私が栄唱している間助けてくださる方、拍手をお願いします。そしてですね、全部のジョブをやってらっしゃる方で、私が床ペロしている時にですね、助けてくれる方、拍手をお願いします。助けられてばっかりやん。 Just all in Japanese now. すいません、こんな感じでですね、普段ここにいるキャスタ Apparently ー they're 吉田 talking さんにもです about ね、 AI. 助けていただきながら、本当に私も一人の光の選手として That's 日々 scary. 楽しませてもらっています。で、そうしたですね、この皆さんとのつながり、絆というところでですね、本当にこれから先も皆さんと一緒に元気な思いを届けていきたいというふうに思いますので、これから先もどうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。 I understood a word here and there, but I know at the end they said thank you very much. ファンの皆さんによろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。Do you understand more than that, Milo? まあブランドマネージャー I get words here and there, but it's not enough to like string the ブランドマ sentence ネージャーって together. 何ぞやってみんな Yeah, 思ってる me と思うんですけ too. ど、ファイナルファンタジーってね、いろいろなタイトル、例えばシアトリズムだったり、ピクセルリマスターだったり、セブンリメイクだったり、そして16や14などいろ I took Japanese 101 or whatever in college, but 全体の決め事だったりをその会議で決めるんですけども、まさにさっきのピクトマンサーのドイツ語の名称とかもそういう場で話し合われるんですけど、僕なんかはね、どっちかというと雑なので yeah, exactly. こういうのヨシピー別に自分で決めちゃっていいんだよって言うんですけど、まあI've been ヨシピ watching ーはね anime for about 10几帳 years 面なの personally. でパワポを用意して議案1みたいな感じでこれこういうで変えたんですけどみたいな感じで承認みたいな感じのプロセスを経たりするんですよね。なので、この人はね、こう見えても、いや、こう見えても絶対いけないね。本音出てます。こう見えても、そういうね、会社人としての段取りっていうのは非常にき They're っち praising りとした仕 Yoshi P. 事をする Good. 人 He なの deserves で、 it. 皆さんね、14ね、10年ここまでやってきて、皆さんね、ここ14を信頼して10年来たと思う Oh んで god, すけ that's ども、 older than I きっ am. ちり仕事しますので、今後の That's 10年 about も as old as I am. 信頼して Um, ついていっていただいて大丈夫だと思 Way い to ま make す me ので feel old. 皆さんよろしくお願いします。 Oh wait, that's because I am. ありがとうござい I ま was す。 gonna say, I incidentally been watching anime since I was しかしお 2. 二人どう I で didn't す know. か、この東京ドームのど真ん中に I 立って started watching い in middle る school. 気分はどんな感じですか？ That's when I went back to it, really. But 本当にですね、 there's this one 見渡す限り show that 人 was 々でです showing ね on TV in 本 Japan 当 called にありがとうござい Shigojara, ます。すごい緊張してます。はい。 I think. いや、I'm pretty sure もう僕は that I watched as a 40 kid. 年、50年前になっちゃうけど、 You watched it for 小 almost 学生の頃とか 20 years? 中学生の頃は野球部 Jesus, ではいはいはい。やってて、将来野球の選手になりたいなと思ってたんですけ started ど、 earlier than that. まさか野球の選手じゃなくてゲーム Oh, の do you 制 like 作者 understand Miller High School. everything 思 then? ってなかったです。 Okay. そう、昨日もちょっと僕も実は中学まで野球やってたので、やっぱどうしてもキャッチボールがしたくてずるっグルホームとボールありますよ、裏に。なので後でどっかこっそりあの辺で、はい、昨日はね、軍さんとソケンと僕キャッチボールしてたんで、 Mm. 大変楽しかったです。この景色はすごいですね、やっぱね。はい。まあでも本当にね、皆さんのおかげでお二人のね、いつもすごい強力なご支援もあ So っ this て、 is the opening ファイナル ceremony. ファンタジー14こんなところでね、皆さんに集まっていただいてイベントできるんですが、お二人がいる場でですね、もう一個ちょっと発表させていただきたいものがあります。 Yep, それがです I think I'm ね、 gonna 皆さんにも drop here. です。 Yeah. こちらです。 I wish they had Keynote. subtitles or something. Yeah, I knew that this one wouldn't, unless there's music. 2000 what? ありがとうございます。
皆さんのお I かげ really で wanted で to す catch the ね、 concerts, but the timing of them and 前世界 the 累計 fact 冒険者 that 数が whatever 3000 pay 万 thing 人 you を had to 突 go 破 through, さ I've せ never heard of ていた before. だきました。 It's like, yeah, I'm not gonna do that. 前社長がですね、 Yeah. All right. Then 放 I'll 送と drop か here. で Thank you 軽々 guys. しく Bye bye. 3000とかさ、 Oh, 3 million 3500とかさ adventures. ってバッ Cool. バッって言われたのを、 Mm. まあとりあえず達成、もういいですよね、このぐらいで。これ前回 P レールご覧になってましたけど、振りだって分かってますかね。 I almost feel like it's not worth 結構見て watching くだ like さってますね。あり tomorrow がとうご just ざいま because す。 like we're not gonna understand anything. Yeah, 本当にです maybe. ね、3000万人 Yeah. は Depends 通過 on 点 if か they な。 have なんか translations 言 or っちゃっ not て for いいです different かね。 channels. We'll have to see. I wish they at least did like some kind of like auto-generated 北さんどうですか。 captions or something. いや3000万人すごいです。どんな That'd be really 数 hard か to って do イ on メー the ジなの fly. に東京ドーム Maybe with 600 AI. 分なんですよね。 No, there's CC あ stuff, 一応 and これ then 言って you きたかった。東京ドー just ム take 何 that 個も closed 一応 caption なる software ほど。これ and 言える make なと it 思って。 translate. Run it through auto translate. Yeah, いや素晴らしいと思います。 I guess. like it'd be ありがとうござい jank, ます but like you'd get the じゃあ gist of what's being 社 said. 長から新社長にもこんなん通過点でしょみたい I'm gonna な head ことを All right, have a good 言われ one. たので、 Later. Bye 引き bye. 続きライフワークとしてですね、この数字別に Alright, I'm gonna turn this way down. 世界中一 I 人でも don't actually know what I'm gonna do now because like I kind of expected this to be like somewhat と understandable. にかくたくさんの方が楽しく遊んでいただけるのが一番だと思うので、これからも I'm 頑張って also い like こうと思い mid-eating ます dinner. But like さあでは I don't know この English. まま I mean, I don't. 続けていこうと思いますので、今回 I don't know 日本フェスという Japanese. ことでたくさんの開発チーム、運営チーム参加してくれてるので呼びたいと思います。皆さんどうぞ。 Let's see, we're 2 hours in. I think we'll just do Sandrock tonight. Aristella, you're mean. Oh, I'll leave the voice channel too. Oh. Oh, something broke. It's all good. 多いね今 Just 回。 close さ that. すが We're good. はい、それでは、ここから進行を担当させていただきますコミュニティチームモルボルこと室内です。よろしくお願いします。 Yeah, is that で the team that 今 works 日 on は it? 2日間ありますので、開発運営スタッフも多くのメンバーが参加させていただきますので、まず今日参加いただく皆さんに、I assume there's a lot more people than that that work on it. では向こう端から、 But yeah, I think we'll 小木 move さん to お願いします Sandrock. We haven't added in a second, so I'm gonna wait till then to do it, but I think we'll move to Sandrock just because, like, I can't understand any of this anyway. UI 班はレベル100の3桁対応で知ってます。はい、今日この後ステージもあるので一緒に楽しんでいければと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。では続いて新田さんお願いします。はい、皆さんお久しぶりです。リードレベルデザイナーの高橋新です。 But yeah, it's a little hard to watch considering I don't know 基調 Japanese. 講演でたくさん新しい情報出たと思いますが、まだまだ Like, I understand a お little 見せで bit, きてな but い、要素いっぱいありますので、それは anyway. 夏までお楽しみにしつつ、 For those of you who are subs, I'm just この switching us フェスティバ over ル to どうぞ Sandrock 楽しんで now. いってください。よろしくお願いします。お願いします。では続いて So, 高梨さ don't んお願い mind し me. ます。はい、リードバックグラウンドアーティストの高梨です。ようやく今日新エリアいくつか紹介できてすごいほっとしてます。皆さんに本当は感謝しかありません。ありがとうございます。Let's close that. 2日間目いっぱい楽しんでください。